Da ni'n dau di creu lot o bethau yn y gegin hyd yn hyn. O ganache, i caramel, i lot fawr o fes, a digon o lols wrth gwrs. Yn ein tywys ni drwy'r toes, mae'n morfydd y pobydd. Mae'n gallu gwneud pob dim, a mae pob dim mae'n pobi mor flasus. Ond ddim pob tro'n hawdd i'w greu. Wel, nid i nofus fel fi, ta beth. Mae pethau wir yn poethi yng nghegin Saffwrn, a dwi gymaint ar y blaen. Ie, gewn ni her hawsach wrthnos fa, please. Dwi'n dechrau mynd yn dipyn o giamstar ar y pobi ma wan dyn y fos, ti'n meddwl? Dwi di ennill llyfr gacan, buns eisyn, sausage rolls. All right. Marathon, nid sprint yw cegin Saffwrn, cofia. Mae digon o heri ar ôl i fi gael dynnu fi nôl. Ia, ti'n iawn, ond mae'n neis bod ar y blaen fyd ydi. Dwi'n gallu blasu'r fuddugoliaeth yna bron. Sôn am flasu, sgwn i beth yw'r sialens wrthnos ma. Croeso nôl i'r gegin, Leia ac Owain. Heddiw, di moyn i chi wneud brownies, ond dim y brownies arferol. Brownies gyda toes bisged a menyn cnau deiar. Menyn cnau deiar ymhelaetha. Peanut butter. Peanut butter! Barod? Ffwrdd â chi. Meddalwch y siocoled a'r menyn mewn powlen. Whoop. Oh! Na! Mewn y tŷ. Nes i'r cam na'n ffantastig, os gael ddweud. Ie. Yummy! Y cam nesaf yw i wisgio'r wyau gyda'r sugar caster. Sugar caster? Mewn â ni. Hei! Powlen hyn yn iawn? Ni moyn rhoi sugar ar wyau i gymysgu yn yr mix. Yn y mixer? Yay! Da ni'n joio'r mixers, dydan. Plug yn mynd yn y wal. Captain Hook. Hwn yw'r paddle? Hwnna'r paddle. A fi'n wpo fe mewn fan hyn. Di hwn i gyd yn mynd i mewn. Hwnna i gyd yn mynd mewn. Felly chi moyn cymysgu'r sugar caster ar wyau am tua 5 munud tan bod yr gymysgedd wedi tewhau. Be wedys ti Morfydd? Pwer uchel neu pwer isel? Ti'n craco dyn lan fyna. O, ni'n llawn i ogs ydi. Llawn i ogs! Cam nesaf wedyn yw i ychwanegu'r cynwysion sych I pa gymysgedd? Y siocled ta'r wyau? i'r wyau. Yr wyau. I'r wyau. Mae un cymysgedd fan hyn, mae un cymysgedd yna. Ia. Right. 5 munud! Stop! Mixer, stop! Dwi ddim hyd yn oed yn edrych pa gynhwysion dwi'n ddefnyddio. Na, just taflu popeth mewn a gobeithio am y gorau. Ti'n moyn cymysgu jyst tan bod popeth i dod gyda'i gilydd a wedyn ychwanegu'r siocled i'r gymysgedd. Cymysgedd o gymysgeddau. Cymysgwch. Cam nesaf yw i ychwanegu'r gymysgedd mewn i'r tin a gyda cyllell chi moyn lledaeniau o un ochr i'r llall, felly mae'n hafal. Waw, sbiwch ar hyn. Allen ni jyst fwyta'r gymysgedd? Mae'n edrych yn hollol lush. Mae'r rhan fwyaf ar y llaw i. Dwi'n barod i fynd mewn i'r popdi. Ddim fi personol yn hun. Y gymysgedd. Reit te, so ni'n mynd i roi rhain y popdi a be ni'n gobeithio yw bydd y gymysgedd yn codi. A ni moyn i'r gymysgedd i fod tym bach yn gwy hefyd, felly mae'n bwysig i ddim i orgoginio'r brownies. OK. Gwy, gair da. Menig ffwrn ymlaen. I fewn i'r ffwrn. Nawr te. Fan hyn sy'n wrong gyda'r sausage rolls. Agores i'r ffridge, oedd y ffridge yn rili drwm, nes I bron a ollwng y toes ar y llawr. Fi'n mynd I agor y ffwrn yn gynta
heb dal y brownies lan. Ti'n- Fel sy'n bod fi'n delifro pizza. Ti'n dysgu o wain. Dysgu trwy wneud camgymeriadau. Mae'n come on te. Hwn ni ar y top. Na chdi, tata. Fel i di wedyn.